Di istana gel-gel yang berkilau oleh cahaya lentera, musik gamelan mengalun seperti bisikan laut. Dari balik tirai dupa, seorang penari muncul, geraknya lambat dan suci. Raja muda menatapnya lama, seolah mengenali sesuatu yang tak seharusnya dikenali. Di malam itu, tari legong bukan lagi persembahan, tapi panggilan dari dunia yang tak kasat mata. Setiap malam ia menari hanya untuk sang raja. Tapi di setiap gerakan tangannya ada rahasia yang ia sembunyikan. Doa dan kutukan yang lahir dari cinta. Jika aku berhenti menari, laut akan menelan kerajaan ini, bisiknya pelan. Raja diam, tahu bahwa cinta dan kehancuran menari dalam irama yang sama. Setelah tarian malam terakhir, mereka bertemu di taman istana yang sunyi. Dupa masih menyala, dan laut di kejauhan bergetar seolah mendengar rahasia mereka. Jika cintaku dosa, biarlah ombak yang menghapusnya, ujar sang raja. Penari itu tersenyum, lalu menatap laut, tahu bahwa setiap janji manusia selalu berakhir di tangan dewa-dewa. Pagi berikutnya, angin dari laut tidak lagi hangat. Burung-burung terbang rendah, dan ombak membawa bunga-bunga yang ditanam di pura pinggir pantai. Pendeta tua mengatakan, laut sedang menagih janji. Raja muda menatap ke barat, tempat matahari turun ke air, menyadari bahwa cinta itu selalu punya harga. Malam itu, laut menyala hijau. Penari itu terbangun dan merasakan air menyentuh kakinya, padahal ia masih di ruang tari. Dari jendela, ia melihat bayangan raksasa bergerak di bawah air. Laut tidak marah, katanya. Laut hanya mengingat. Tapi besoknya, semua pintu pura tertutup sendiri. Di pesisir gel-gel, ombak berwarna hijau terus menyala hingga tengah malam. Raja muda turun ke pantai mencari bayangan penari di antara buih. Angin membawa wangi dupa yang sama seperti malam pertama mereka bertemu. Di kejauhan, seseorang berdiri di atas air, rambutnya berkilau di bawah bulan. Ia tahu siapa yang memanggil, tapi juga tahu bahwa cinta itu kini milik laut. Dari dasar laut, suara gamelan terdengar samar, memanggil seperti lagu lama. Para penjaga pura berkata, air suci berubah asin semalam itu. Raja muda menutup matanya, mendengar irama yang hanya dikenalnya berdua. Dia menari lagi, gumamnya pelan, lalu pergi tanpa membawa pengawal. Malam itu, ombak tak pernah berhenti. Pagi berikutnya, langit gel-gel menjadi hijau pucat. Semua bunga di taman layu, dan gamelan berhenti berdentang sendiri. Pendeta tua datang ke istana, membawa pesan. Laut telah mengambil kembali tarinya. Raja tidak menjawab,
hanya menatap tirai sutra di ruang tari yang kini kosong. Di udara, wangi dupa masih tersisa, dan suara langkah yang tak lagi nyata. Di tepi laut, pendeta dan raja muda berlutut di depan pura. Dupa terbakar, hujan turun perlahan. Jika ini takdirku, biarlah ia menari di tempat yang tak terjangkau manusia, ucap sang raja. Ombak menjawab dengan suara gamelan yang patah. Langit perlahan membuka jalan bagi cahaya terakhir malam itu. Beberapa malam setelah itu, nelayan melihat cahaya menari di atas ombak. Mereka bersumpah melihat sosok wanita berputar di antara busur bulan. Sejak hari itu, setiap malam purnama, laut di Gel-Gel berpendar hijau, dan dari istana, suara gamelan terdengar lagi, namun tanpa pemain. Dia menari untuk laut, kata pendeta tua, dan laut akan menari untuknya selamanya. Tahun-tahun berlalu, tapi setiap purnama, suara gamelan masih terdengar dari laut. Nelayan berkata, ombak bergetar seperti mengikuti irama tarian. Tak ada yang berani memutar perahu ke arah suara itu. Itu bukan lagu manusia, kata pendeta tua. Di dasar laut, mereka percaya penari legong masih menari, menjaga keseimbangan antara cinta dan kutukan. Bertahun kemudian, Raja Muda menghilang dari catatan sejarah. Tak ada makam, tak ada tanda, hanya catatan di lontar tua yang berbunyi. Ia berjalan ke laut saat gamelan berbunyi. Orang-orang mengatakan setiap Raja Bali baru turun ke pantai untuk menghaturkan bunga, bukan hanya untuk dewa, tapi untuk cinta yang hilang di dasar laut. Kini para penari legong di Bali masih memulai setiap tarian dengan menabur bunga ke laut. Mereka percaya gerakan pertama bukan hanya untuk penonton, tapi salam bagi sang pelindung tarian. Kadang, di antara dupa yang terbakar, mereka mencium wangi garam laut. Itu tanda dia hadir, kata guru tua. Sang penari pertama yang menari untuk raja dan dewa. Laut Bali tak pernah tidur. Di setiap purnama, warna air berubah hijau lembut seperti sutra yang bergeser. Para nelayan percaya itu tanda sang penari menepati janjinya. Ia tak lagi manusia, tapi gerak laut itu sendiri. Dan setiap ombak yang datang ke pantai Gel-Gel adalah salam cinta dari masa lalu yang tak pernah berakhir. Kini, tak ada yang tahu mana kisah dan mana doa. Setiap penari legong menggerakkan tangan dengan cara yang sama, seolah menyalin tarian pertama itu. Di antara dupa dan gamelan, sejarah berubah jadi legenda. Dan legenda di Bali bukan untuk dilupakan. Karena di setiap gerakan yang indah tersembunyi dosa, cinta, dan laut yang masih mengingat nama seorang raja muda.